Райсом хорз нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕмӕ уыл зӕрдӕрухс райсомтӕ кӕнӕд. Абон дӕр та не сфӕлдыстадон къордимӕ бацархайдзыстӕм сымахӕн уӕ райсом барӕсугъд кӕныныл. Мӕ цӕст уын уарзы, цӕмӕй уӕ бон хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕрухсӕй арвитат. Ахуыргӕндтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ӕвзӕр цӕстдард ӕрдзмӕ, уый та бӕлӕстӕ калын, дӕттӕ быронӕй дзаг кӕнын ӕмӕ ма ӕндӕр ӕвзӕр митӕ расайдзысты дунейы сӕфтмӕ. Уыцы хъуыддагыл мах хъуамӕ хъуыды кӕнӕм ӕрвылбон. Нӕхицӕй аразгӕ у нӕ рухс фидӕн. Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам, зӕххыл йӕ зӕрдӕ кӕмӕн рисы, стӕй ма зӕххы куыст кӕнын чи уарзы, ахӕм адӕймаг Багаты Лизӕ. Лизӕ, дӕ райсом хорз! Райсом хорз! Ӕгас нӕм цу! Разагъгӕйӕ ды нӕм вӕййыс куыд астролог, афтӕ, абон та нӕм дӕ куыд зӕхкусӕг, исты афтӕ схонӕн? Ис, о. Радзур ма уӕдӕ, зӕххимӕ дӕ цы бӕтты ӕмӕ йӕ афтӕ бирӕ цӕмӕ уарзыс? Науӕй зӕххыл схъомыл дӕн, цардтӕн Ӕрыдоны. Ӕмӕ уым нӕ ахуыр кодтой мӕ мад, мӕ бабу, зӕххыл куыд архайын хъӕуы, куыд ыл кусын хъӕуы, уый. Иу фӕстӕ уже, иу фӕстӕ горӕты цардтӕн, фатеры, фӕлӕ нӕ хӕдзар аивтам ногӕй зӕхмӕ. Мӕ ныр уже цыппӕрӕм аз уым цӕрӕм, ӕмӕ ахӕм фӕндон мӕм ис, цӕмӕй мӕ зӕхх мӕ хӕдзары раз уа рӕсугъд, цӕмӕй дзы уа мӕхи халсартӕ, кӕцытӕ зонон уыдон сты хорз конд, нӕй сыл химикаттӕ, мӕнӕ афтӕ кӕй фӕхонынц. Мый уый тыххӕй. Уыцы хъуыдымӕ сылгоймӕгтӕ рцӕуынц, мӕнӕ кӕрзӕронд куы бавӕййынц, уӕд ды ма ӕрыгон сылгоймаг дӕ, афтӕмӕй уыцы хъуыдытӕ дӕм мӕ дыл дис нӕ фӕкӕнынц, ома де мгӕрттӕ? Ӕвӕццӕгӕн фӕкӕнынц, фӕлӕ мӕн афтӕ фӕнды, зӕгъ, ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг ӕрцыди мӕ мӕн хуызон ӕрыгон сылгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ хъуыды кӕнынц, цытӕ хӕрӕм, Цытӕ дзы куыд сӕ куыд сӕ сырӕзыдтой, куыд ӕй зӕгъон? Сырӕзыдысты. Куыд сырӕзыдысты, цы йыл ныккодтой йӕ зӕххыл. Мӕ уыцы хъуыдытыл адӕймаг байдайы алы бон дӕр хъуыды кӕнын ӕмӕ уӕд байдыдтой кусын зӕххыл, цӕмӕй йӕ зоной, йӕ ацы халсар мӕнӕн ницы бахъыгдардзӕн. Мӕз дӕр иумӕ гӕсгӕ байдыдтон кусын цӕхӕрадоны. Мӕ дын дзы цы тӕвӕй дӕ цӕхӕрадон радзур-ма. Цытӕ ныссадзыс? Алцыдӕр джитритӕ ныссадзын, пъамидортӕ ныссадзын, баклажантӕ, что цӕхӕра, нуры, хъӕдындз, зеленые культуры кӕй хонынц, йодон дӕр. Афтиддӕр картоф нӕ фӕсадзӕм. Цӕуылнӕ? Картофыл бирӕ куыст и, нӕ? Куыст бирӕ нӕй, фӕлӕ йыл бирӕ химикаттӕ кӕнын хъӕуы, цӕмӕй йӕ ма бахӕрой, мӕнӕ хъындилтӕ чи сты, уыдон сӕ ма бахӕрой. Ма нӕ уый картоф афтӕ тынг зынаргъ нӕу, цӕмӕй йӕ балхӕнай. Мӕ махмӕ нӕ Ирыстоны бирӕ чи кусы, уыдонӕй йӕ балхӕнын. Стод мӕ мадмӕ дӕр зайы, мӕ бабумӕ дӕр зайы, мӕ уыдон дӕр мын ӕвӕрынц, куы мӕ фӕхъӕуы, уӕд. Куыд ма зонын, афтӕмӕй агрономыл дӕр ахуыр кӕныс. Уыцы хъуыдытӕ дӕм куыд равзӕрыд? Ӕвӕццӕгӕн ӕй бамбӕрстай, цыдӕр ма дӕ фӕнды базонын, ног цыдӕр, нӕ? О. Ӕнӕуый ӕз алцыдӕр мӕнӕ цы зонын, уыдон бакастӕн интернеты. Ӕмӕ кӕм ссарын цыдӕр чиныгмӕ, уым дӕр бакӕсын, фӕлӕ уӕддӕр йӕ афтӕ мӕ бафӕндыд, цӕмӕй мӕ сахуыр кӕной. Ӕмӕ махмӕ горӕты ис замманай диссаджы университет, мӕ куыд хъуамӕ ма бацӕуай уырдӕм. Ӕмӕ йом дӕр бирӕ цыдӕртӕ базыдтон ацы аз мӕ уже фыццаг курс фӕдӕн. Емӕ тынг хорз. Ӕвӕццӕгӕн арӕх афтӕ вӕййы, мӕ хиуӕттӕм куы рбацӕуыс, уӕд сын сӕ цӕхӕрадонмӕ бацӕуыс мӕ фӕдзурыс, мӕнӕй раст нӕ бакодтат, мӕнӕй дӕр ӕндӕрхуызон скъахут мӕ ногӕй ныссадзут, вӕййы афтӕ? Нӕ, куы мӕ нӕ бафӕрсынц, уӕд ӕз ницы фӕдзурын. Мӕ фӕрсгӕ та арӕх фӕкӕнынц? Афтӕ хатгай иу хӕттыты бафӕрсынц. Мӕнӕ йӕ ныссагътон, исты ныссагътон, мӕ мын цыдӕр кӕны, мӕ йын цы акусон. Вӕййы, куы мӕ бафӕрсынц, уӕд фӕзӕгъын, куы нӕ, фӕлӕ мӕхи сабыр дарын. Ерма, кӕс арӕх ахӕм хъуыдымӕ рцӕуын. Фӕстаг рӕстӕг Ирыстоны зӕхкусджытӕ райдыдтой картофмӕ нартхорӕй уӕлдай ма садзын спаржӕ, фундук ӕмӕ ма ӕндӕр ӕнахуыр, ома махӕн ӕнахуыр нӕ хъуыддӕгтӕ. Ер ды та, чи зоны, хъуыды кодтай, ды дӕр ныссадзон, зӕгъгӕ, цыдӕр адӕм ахуыр кӕуыл не сты, ахӕм культурӕтӕ. Уыди? Ис мӕм ахӕм спаржы дӕр мӕм зайы, фӕлӕ мын ӕй фарон радтой, афтӕ ӕнхъӕлдтой укроп у. Укроп иронау куыд нӕ зонын, фӕлӕ ацы аз кӕд ӕрзайд фӕстӕмӕ. Ис ма ахӕм зайӕгой артишок. Йой мӕм тынг. Диссаг кӕсы ӕмӕ йӕ фарон ныссагъта, ӕмӕ хъуамӕ йӕ рацас ногӕй рауадза йӕ сыфтӕ ӕмӕ кӕд Кӕд дзы исты рауайа? Кӕд дзы исты рауайа. Апробӕй кӕнон, кӕддӕр адджын у ӕви нӕу, хӕрынмӕ бӕззы ӕви нӕ, цытӕ дзы хӕрынц Францийы цӕрджытӕ. Ер нӕ зӕххы хуыздӕр цы зайы, ер ды кӕсыс, садзыс ӕрвылаз дӕр цыдӕртӕ, хуыздӕр нӕм цы зайы? Ӕртӕккӕ махӕн нӕ бон ахызт тынг аивта ӕмӕ нӕм тынг фылдӕр хъарм у. Зӕхх хъуамӕ йын йӕ хуылфмӕ кӕнай алыхуызон дзӕбӕх элементтӕ, нӕ? Ӕмӕ уӕд дын зӕхх ратдзӕн, цы дӕ фӕнды, уый. Куы зонай агротехникӕ, нӕ, уӕд алыхуызон халсар дӕ бон уыдзӕн сырӕзын дӕ цӕхӕрадоны. Уый афтиддӕр хъӕуы, цӕмӕй ды зонай, куыд архайын хъӕуы зӕххыл. Алыхуызон халсартӕ дӕ бон у рзайын кӕнын дӕ цӕхӕрадоны. Багаты Элиза цӕхӕрадоны куыст кӕны ӕртӕ азы. Раздӕр ӕм касти хуымӕтӕг цӕстӕй, фӕлӕ фӕстӕдӕр сси йӕ уарзондӕр куыст. Ныр йӕ хӕдзары зайы алыхуызон культурӕтӕ. Хъӕздыг тыллӕгӕй ӕрмӕст бинонтӕ нӕ фӕхайджын вӕййынц, фӕлӕ ма хиуӕттӕ ӕмӕ зонгӕтӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ Элиза мыггӕгты хӕрзхъӕддзинадмӕ кӕсы бӕрнон цӕстӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хи пъамидортӕ ӕмӕ джитъриты адӕн аргъ нӕй. Райсомӕй сыстын мӕ райсомӕй акусын цӕхӕрадоны. Куыстӕй дӕр куы рцӕуын, уӕддӕр дыууӕ сахаты мӕхи аирхӕфсын. аирхӕфсын. Афтӕ зын хъӕуы, что Афтӕ зӕгъдзынӕн, уый фылдӕр куыст нӕу, фӕлӕ мӕ удӕнцонӕн у. Уый тыххӕй мӕ уарзын уыцы хабар. Йӕ афтӕ рауади мӕ йӕ бауарзтон, мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зыдтон, мӕ зӕрдӕмӕ йӕ афтӕ фӕцӕудзӕн цӕхӕрадоны куыст. Элизӕмӕ цӕхӕрадоны рзайы алыхуызон дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ, суанг ма хъӕдындзы хуыз паре дӕр ныссадзы. Уыимӕ ма дзедыр, баклажантӕ, пъамидортӕ, черри, адджын ӕмӕ судзаг цывзы ӕмӕ ма ӕндӕртӕ. Йӕ хӕдзары ма апельсины бӕлас дӕр зайы. Афӕдзы размӕ Элиза ахуыр кӕнынмӕ бацыд хӕххон-металлургон институтмӕ агрономы факультетмӕ, цӕмӕй дыргъты хӕрзхъӕддзинады сусӕгдзинӕдтӕ ноджы хуыздӕр базона, уый тыххӕй. Цыдӕртӕ мӕхӕдӕг бакастӕн, фӕлӕ фарон ахъуыды кодтон, ӕвӕццӕгӕн мӕ фылдӕр зонындзинад хъӕуы, цӕмӕй мын бацамоной наукон технологитӕ цы и, уыдон мын ӕз ныссадзын мыггаг цахӕм уавӕртӕм хъуамӕ скӕнай, цас ыл дон ныккӕнай, кӕцы зӕххы хуыздӕр рӕзы. Ӕмӕ уый тыххӕй ацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ нӕхи горӕты цы ахуырдон и, иуырдӕм, агрофакмӕ, зӕгъгӕ. Ӕрӕджы Элиза райста ландшафтон дизайнеры зонындзинӕдтӕ. Уымӕ гӕсгӕ йӕ цӕхӕрадоны пълан цалдӕр хатты аивта. Ныр дзы алцыдӕр раст конд у, бӕлӕстӕн ис сӕхи бынат, хуымты астӕуты та къахвӕндӕгтӕ. Куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсы ӕрыгон агроном йӕ цӕхӕрадонмӕ. Фидӕны ма йӕ фӕнды дыргъты бӕлӕстӕ дӕр фӕфылдӕр кӕнын. Фыццӕгты уыди афтиддӕр цӕхӕрадон, ныртӕккӕ дзы уже дыргъдон дӕр и. Бӕлӕстӕ ныссагътам. Ӕмӕ мӕ афтӕ фӕнды саразын, цӕмӕй цӕхӕрадоны афтиддӕр кусгӕ ма кӕнон, фӕлӕ улӕфгӕ дӕр кӕна адӕймаг. Ӕмӕ цӕмӕй дзы рӕсугъд дидинджытӕ дӕр рӕза, бӕлӕстӕ дӕр дыргътимӕ. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон афтӕ у архайын йӕ гыццыл зӕххыл, цӕмӕй йӕ гыццыл зӕхх йӕ хӕдзары раз срӕсугъд уа. Хъӕздыгты лӕг райдайы хорз мыггагӕй. Дарддӕр хъуыддаг аразгӕ у адӕймаджы арӕхстдзинадӕй. Уыцы ӕппӕт хъуыддӕгтӕ хорз ӕнтысынц ме мкусӕг журналист Багаты Элизӕйӕн. Саулохты Лана Дедегкаты Майыр, телекомпания Осетия Ирыстон. Чи зоны, ма ды дӕр бафиппайдтай, раздӕры хуызӕн адӕм сӕ цӕхӕрадӕтты нал кусынц, уый дӕм хъыг нӕ фӕкӕсы дӕумӕ уӕдӕ? Мӕнмӕ кӕсы тынг хъыг. Уый тыххӕй ма ӕз зонир нӕ сыхӕгтӕм дӕр, мӕнӕ кӕм цардтӕн, Ӕрыдоны дӕр, бирӕтӕ нал кусынц сӕ цӕхӕрадоны. Уый тыххӕй ма сыл бирӕ тых хъӕуы, уымӕй дӕр раст зӕгъын хъӕуы. Кӕмӕй хомяк ахӕры исты, кӕм исты хъӕндил зӕххы мидӕг, кӕмӕй их ныххойы, ӕмӕ адӕймаг иу адӕргӕйыл нал ӕм фӕфӕнды кусын, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр ӕртӕккӕ ис скӕнӕн теплицӕтӕ ӕмӕ бамбӕхсын дӕ зайӕгойтӕ, цӕмӕй сӕ ма ныххойа их ӕви сӕ хур ма басудза, алцыдӕр кӕнӕн ис. Уый цы куыст хъуамӕ уарзгӕ кӕнай. Фӕлӕ кӕцӕй цӕуы уыцы уарзондзинад? Дӕхи куы уарзай ӕмӕ дӕхи куы фӕнда, цӕмӕй дӕуӕн уа мӕн ацы адджын пъамидор, мӕн ацы адджын джитрины, йоуӕд скӕндзынӕ, йоуӕд йодоныл архайдзынӕ, йоуӕд уыдоныл кусдзынӕ. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Фӕлӕ кӕмӕндӕр ӕнцондӕр у дуканимӕ бацӕуын ӕмӕ уым балхӕна халсартӕ. Мус халсартӕ. Мӕ сыхӕрӕм уый дӕр не мбарӕм. Не мбарӕм. Сӕ ад ӕндӕрхуызон у. Дӕхи кӕй дӕхӕдӕг кӕй сырӕзын кӕнай, уыдон адджындӕр сты. Мӕ ма гӕсгӕ афтӕ у мӕ уый тыххӕй ӕз мӕнӕ зымӕгмӕ дӕр цыдӕртӕ фӕцӕттӕ кӕнын, ӕмӕ уыдон иуылдӕр свӕййынц нӕхи цӕхӕрадонӕй. Мӕ сӕ зымӕджы бакӕнынмӕ, бахӕрынмӕ мӕ зӕрдӕ райы иумӕ мӕ куыстӕй. Уый тынг хорз у, тынг хорз. Ӕркӕс-ма, ис, ис ма нӕм уӕдӕ дидинӕг. Нӕ зонын, цас хорз зоныс дидинӕджы сусӕгдзинӕдтӕ, зӕххы сусӕгдзинӕдтӕ. Фӕлӕ ма нын радзур, ер цӕмӕй дидинӕг хорз сырӕза ног ранмӕ, ног ранӕй куы садзай, уӕд уӕд цы бакӕнын хъӕуы? Куыд растдӕр у йӕ ныссадз? Ертӕккӕ дидинӕг йӕ дидинӕг калы. Тавтологи рауади, фӕлӕ мӕ ахӕм рӕстӕджы нӕ вӕййы дидинӕг хъыгдарын ӕмӕ ног дидинӕг доны ныссадзын. Хъуамӕ йӕ дидинӕг акала ӕмӕ йӕ уӕд ӕртӕккӕ исты куы бакусай, уӕд стрессы ныххаудзӕн. Стресс, мӕлгӕ нӕ акӕндзӕн, фӕлӕ стрессы ныххаудзӕн афтӕ. Дидинӕг акалдзӕн ӕмӕ уӕд дӕ бон у мӕ фылдӕр дидинӕг доны сывӕрай. Афтӕ афтӕ ис. Зӕхх дзы мӕ дзы бынат парахат хъуамӕ уа, нӕ? Алы дидинӕг дӕр, алыхуызон дидинӕгӕн нӕ хъӕуы парахат зӕхх. Йе ахӕм ис дидинджытӕ гиппиаструм. Уымӕн хъӕуы гыццыл дидинӕг дон. Уый тыххӕй ма йӕ уидӕгтӕ дӕр нӕй, фӕлӕ луковица, нӕ зонын иронау куыд у уыцы ныхас. Ӕмӕ хъуамӕ йӕ луковица цӕйас у, 2 сантиметры дзы зӕхх хъуамӕ уа йӕ алыварс афтӕ. Ӕмӕ уымӕн нӕ хъӕуы дынджыр зӕхх. Ирӕ мын хъӕуы иу 2 литры зӕхх афтӕ. Йай хъӕлдӕн мӕ йын дзӕбӕх уыдзӕн. Хорз, уӕдӕ йын хъуамӕ исты йын бакӕндзыстӕм эфиры фӕстӕ ацы дидинӕгӕн. Дӕ уарзон рӕстӕг ӕрхӕццӕ кӕныны Зӕххытӕ кусынц. Хъӕумӕ кӕсын, мӕнӕ куы схъарм уаид бӕсты. Цӕхӕрадонмӕ куы рацӕуи, зӕгъгӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ. Бирӕ хъуыдытӕ мын ацы аз аивдзынӕн мӕ халсарты бынӕтты ӕндӕрхуызон сӕ ныссадздзынӕн. Уже цыдӕртӕ уже ныссагътон рассадӕйыл, цӕмӕй сырӕзой. Уже мын цыдӕртӕ скастис. Уыдон хӕдзары мидӕг сты. Лиза, бузныг разӕгъгӕ, абон мын тынг мӕ зӕрдӕ барухс кодтай. Мӕнмӕ дӕр раст кусын рцыди, разӕгъын-иу цӕхӕрадон истытӕ аку, зӕгъгӕ. Бузныг, махӕн дӕ фенд кӕддӕриддӕр вӕййы ӕхсызгон. Мӕнӕн дӕр. Ӕмӕ дын дӕ цӕхӕрадоны мӕ царды бирӕ бантысӕд. Бузныг, кӕй дӕм ӕрбацыдтӕ. Дзӕбӕх. Зарӕггӕнӕджы миддуне бынтон диссаг у. Сӕ зӕрдӕйы ахаст алкӕд ӕмхуызон нӕ вӕййы. Уый ӕвдыст цӕуы се сфӕлдыстады дӕр. Уӕдӕ нын цавӕр миддуне раргом кӕндзӕн нӕ иннӕ уазӕг та? Цӕй ӕмӕ йын иумӕ базонгӕ уӕм йӕ курдиатимӕ. Нӕ райсомы уазӕг у, сфӕлдыстады тыгъдады уӕндон къахдзӕфтӕ чи кӕны, ахӕм музыкант Дедекаты Амен. Амен, дӕ сӕумӕ хуарз! Сӕумӕ хуарз сумахӕн. Ӕгас нӕмӕ цо. Амен, арӕхдӕр ӕвӕджи нӕ фӕууй фӕйнӕн, нӕ, гъома кӕд курдиатгин музыканттӕ, уӕддӕр мӕнӕ спецификӕ ке фӕххонунцӕ. Чидӕр чидӕр ӕндӕр хузи дӕ, хецӕн кӕнис иннӕ музыканттӕй. Дӕхемӕ гӕсгӕ цӕмӕй хецӕн кӕнис иннетӕй? Ну, уотӕ зӕндзӕгъӕнӕй цӕмӕй хецӕн кӕнун, фал Есть определенный стиль музыки, фулдӕр рок-н-ролл ечи стили финсун зартӕ. Ну, еунӕг стильбӕл дӕр не нцайун, фал ма рацӕун еуӕй-еу хатт кантри, например, блюз, еуӕхӕн направлениетӕ. Мӕхуӕдӕг автор дӕн, мӕхуӕдӕг Дӕхуӕдӕг фесис дали зар дӕр, музыка дӕр, дзурдтӕ дӕр? Музыка дӕр, дзурдтӕ дӕр. Чиколай цӕрис, Чиколай, Чиколай дин ка бауарзун кодта, ечи рок-н-роллӕй дзӕгъӕй ма кантрийӕй фӕууай? Кӕми цӕбӕл фӕццӕфстӕ? Ну, мӕхуӕдӕг райдӕдтон финсун. Ба мин амудта гитарӕбӕл мӕ дядя, цагъта гитарӕбӕл, зардта. Ма уымӕ кӕсгӕй мӕн дӕр фӕндадтӕй цӕгъдун. Ма уой фӕсте ба игъосун райдӕдтон Высоцкий, Цой, еуӕхӕн уони зартӕ. Ма мӕхуӕдӕг райдтон финсун. Гъома профессионалон ахурадӕ дӕмӕ нӕййес, нӕ? Профессионалон ба нӕййе, на. Нури рӕстӕги дӕумӕ куд кӕсуй, мӕнӕ ечи диплом, профессионалон ахуради диплом музыканттӕн есчи дӕттуй? Е фӕлтӕрджийнадӕ устурдӕр кӕнуй? Мӕнмӕ уотӕ кӕсуй, ма ку уа, уӕд хуӕздӕрӕй ечи ахурджийнадӕ. Ахурджийнадӕ некӕд хъор кӕнуй адӕймаги, фал уотӕ ку кӕсай, мӕнӕ ка финсуй зартӕ, музыка, уонӕн сӕ фулдӕр етӕмӕ нӕййес уӕхӕн образование. Мӕнӕ звездатӕ ке хонунцӕ, нӕййе. Гъе уотӕй практикӕ ма ӕнӕ уомӕй дӕр сӕ бон ӕй финсун, фал уӕддӕр ахур ба некӕд хъор кӕнуй адӕймаги. Ма ду ба некӕд гъуди кодтай? Ма Дӕ зонундзийнӕдтӕ нӕ мин адтӕй, фадат. зӕгъунцӕ, гъо, возможность сӕхӕн. Ма нур дӕр нӕма байрӕги кодтай мӕ гӕсгӕ? Нур дӕр нотный грамота зонун где-то. Ома дӕхебӕл косис, на? На три зонун, да. Аккорд, обозначения латинскими буквами там. Нур ба интернети цӕбӕл нӕййес ӕ ахургӕнӕн, нӕ? Арс дӕр ма велосипедбӕл кӕми рауадӕй, нӕ? Е нур кӕсай, ес уин къорд, еунӕгӕй нӕ фӕууис, фал ма дӕ хӕццӕ фӕууй смелый ход хунетӕ, ечи сӕр, ечи дзурд ке зӕрдӕрӕфтудӕй? Мӕн зӕрдӕрӕфтудӕй хъӕбӕр берӕ фӕссагъӕс кодтонцӕ цӕхуӕн номер сӕвӕрун группӕбӕл, фал зин ӕй ечи хабар дӕр. Берӕ группитӕ ес, ма ести дӕ зӕрди ку рӕфтуйа, уой фӕсте ба кӕсис, мӕнӕ куд зӕгъунцӕ интернети ма уӕхӕн группӕ уже ес, ма абӕй нӕуӕгӕй сагъӕс кӕнис. Гъуама группе название гъуама уа, на мой взгляд, максимально широкий, размытый такой, чтобы возможность самой уа берӕ стильте косун. О, удта мӕмӕ гӕсгӕ кӕс архауи къорди, уони хӕццӕ дӕр имӕ чидӕр ӕмхузонджийнадӕ уа сӕргондмӕ. Там ай уомӕ гӕсгӕ сӕвардтон ечи название ма, цӕмӕй адӕймаги размӕ иди кӕна. Ӕнцон Ӕнцон, Сценӕмӕ цӕуис ма выходит группа, о, смелый ход, и как-то вот. Мӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуй. Уӕ группа... Дара еште сплинку хоттай. Не в обиду. Еще группа. Я мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, фал название баянов выходит, рацӕуй группа ма, допустим, сплин. Амен, нур сумах кӕми уин фӕууй фӕййинӕн уӕ сфӕлдистадӕ? Нур ба выступать кӕнӕн ӕрӕги не адтӕй выступление библиотеки Чиколай. Ачи бон дӕр не выступление, музыкальный бар. Э, музыкальный бар. Ома фӕумӕ дзорунцӕ ма ӕрбацотӕ, нӕ? Енур Иристони сфӕлдистадӕмӕ бадӕ цӕстӕдарис, иннӕ заргутӕмӕ, иннӕ музыканттӕмӕ, кай зонуй, дӕ зӕрдӕмӕ кадӕр цӕуй уони ӕхсӕнӕй дӕр кайӕй? Конечно, цӕуй берӕ адӕм. Дзурдӕн ка? Уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй ма еунӕг дӕр нӕййе ма мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй. На, е ба раст нӕй, е ба раст загъд нӕй. Е нур е омӕн уӕндӕр нӕййес ма ӕгасӕй дӕр дӕ зӕрдӕмӕ цӕунцӕ. Цӕунцӕ. Тӕккӕ уӕддӕр си кадӕртӕй фӕууй ма бӕрӕгдӕр дарунцӕ. Е нур Зӕгъджан Артур Алиев мӕ зӕрдӕмӕ, Коренюгин. Ну, адӕм ес, кӕчитӕ косунцӕ мӕнӕ народный стили, фольклорный. Е дӕуӕн хӕстӕг нӕ ӕй? Ну, уотӕ алли иронӕн дӕр хӕстӕг ӕй. Уотӕ На, ӕхе ескӕди был гъуди кодта ирон фӕндурбод зӕгъгӕ зар искӕнун мӕхецӕн. Ну, инисӕй, инисӕй амен бадуй, ма ирон музыка, фӕндур, ирон адӕмон инструменттӕ ӕма амен заруй. Инисечи хузӕ. Ну, ачи бон нӕ ну гъӕу. Уой фӕсте ку Кайзони ма фӕййиндзӕн. Алтӕмӕн дӕр уони. Алчидӕр кто зӕгъунцӕ приедаться скӕнуй гитара и еу момент тулдзӕй ма зӕгъдзӕнӕ. Дӕ зӕрдӕ си исцъӕх уодзӕй, ӕндӕр ести нур бабавзар. Все, алчидӕр, алцӕмӕн дӕр. Кай зонуй, кай зонуй. Ма та Чиколабада бо ескуда хадуй музыкалон ӕгъдауӕй. Кай зонуй хуарзӕрдӕмӕ, кай зонуй лӕгъузӕрдӕмӕ. Хуарзӕрдӕмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ хуарзӕрдӕмӕ. Цӕмӕннӕ? Енур мӕнӕ еу национальный стили дӕр еу зар ниффинстон студийӕй. Нарт Батраз. Нӕхуӕдӕг ӕй ниффинстай? О, нӕхуӕдӕг. Нур сведение зӕгъгӕ куд фӕццӕгъунцӕ, уоми. Ма ку финстон, уӕд мӕ райгурӕн бӕстӕ етӕ дӕр хуӕнхтӕ. Дӕ гъудитӕ Мӕ гъудитӕ. Алчидӕр влияет. Алчидӕр райдайы гъудийӕй. О, Куд дӕмӕ кӕсуй, цӕмӕй дзӕбӕх ниффинсай, уомӕй чи гъӕуй? Арф гъуди ӕви мӕнӕ нури рӕстӕги трендтӕ ке хонунцӕ, нӕ музыкалон трендтӕ, уонӕмӕ кӕсгӕй алкӕмӕй дӕр еумӕн есчитӕ райса, ма си еу чидӕр гъуддаг искӕна. Ну, куд зӕгъон, уӕхӕн музыка нӕ ма мӕнӕй был, куд зӕгъунцӕ, влияние неке саказать. И музыке основе вообще искусстве есть элемент заимствования, куд зӕгъунцӕ, обязательно еще хабар. Дӕуӕн ба кай уӕхӕн адӕймаг музыкалон дуйней ма фӕмӕ игъосис, фӕмӕ кӕсис ма фӕцӕгъис, тӕходуй мын хай хузӕн мӕнӕн дӕр ку рауайдӕ, зӕгъгӕ. Есчи нохӕнттӕ, кумирти Нормен ес, ес ми нохӕнттӕ, мӕнӕ звездатӕ, советский эстраде звездатӕ ка адтӕй. Нур дӕр ма нцӕ Хуцауи фӕрце сӕ фулдӕр. Вот Константин Никольский, группа «Кино», «Машина времени» тоже. Я ну, занимаюсь много, много групп, да, много групп. Вот и итальянские, итальянские исполнители, вот, Кутунья. У кого можно, кӕмӕн гъезуй райсун, композитор кай. Деур зармӕ ку игъосайд берӕ хатте. Адӕми зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй зар, фал адӕймаг ӕхуӕдӕг ку фенса, удта им ӕндӕр хузи игъосуй зармӕ. Фрагментировать кӕнуй, кӕми же куд финсти, кӕми ачи композитор цӕхуӕн ӕздӕхт кодта. Как ма уӕхӕн плани ба интересный дӕр ӕнцӕ. Уӕхӕн хъаурӕгин композитортӕ кай, уони зартӕмӕ игъосун. Цӕмӕй се есчи райсай, в общем. Вот она мама мӕнӕ есчи райстай ма дӕхемӕ ӕрӕвардтай ма куд зӕгъунцӕ. Ӕвӕджи гъӕуама уа адӕймагмӕ устур курдиадӕ, музыкалон курдиадӕ, нӕ? Ес ба, ес устур музыкалон курдиадӕ, ес ба туххӕй чидӕр тухласӕ ехецӕй ка кӕнуй, нӕ? Уотӕ да. Ну, адӕймаг, адӕм, адӕймаг ӕхуӕдӕг талантливый в целом ку райсай, вот. Ма кӕчидӕрӕн музыки лӕвӕрди, кӕчидӕрӕн спорти, кӕмӕндӕр ӕндӕр хабари, кӕмӕндӕр стоматологи. Ну, музыка Сфӕлдистадӕ алкӕми дӕр ӕй. Творчество более, куд зӕгъон, видный дӕр ӕй. Мадта нур Иристони цӕмӕй размӕ рацӕуай, нӕ адӕн дӕ базононцӕ, бауарзонцӕ, уымӕй дӕумӕ гӕсгӕ цӕхуӕн сосӕгдзийнӕдтӕ ес? Чи бакӕнун гъӕуй, цӕмӕй адӕни зӕрдӕмӕ фӕццӕуай? Архайуни бол гъӕуй ечи хабар. Ма чи сӕйрагдӕр музыкалон музыкалон гъӕздугдзийнадӕ ӕви адӕймагӕн ӕхе ӕхе куд даруй, ӕхе куд ӕвдесуй? Мӕнмӕ гӕсгӕ си алчидӕр, алчидӕр сӕхе бунати. Уотӕ нӕй ма мӕнӕ хуарз зар ниффинстай ма сценӕмӕ рацудтӕ ма куд зӕгъунцӕ мӕнӕ ӕхе отталкивающий даруй куддӕр. Вот фӕнди хуарз ку разарай дӕр уӕхӕн эффект нӕ ратдзӕй зар. Ма си алчидӕр ӕхе бунати. Арази дӕн дӕ хӕццӕ. Ами иначе вон еунӕгӕй не рбацудтӕ, де мбали хӕццӕ бацӕттӕ кодтайтӕ музыкалон номер. Цӕхуӕн уодзӕнӕй раненӕй ӕргом кӕнӕ? Ечи номер ба ӕй зар «Я верю в доброту». Дӕхе финст? Мӕхе финст, о. Ма ӕцӕгӕйдӕр дӕхе Мӕнӕ мӕхуӕдӕг куд сагъӕс кӕнун, уотӕ финстон. Цӕмӕй зӕгъун, что алли зар дӕр мӕнӕ мӕ зӕрди чи е, алкӕддӕр е уой финсун. Уой ку нӕ финсун, адӕймаг ӕхе уотӕ хуарз. А зӕрдӕмӕ хӕстӕг нӕ райсдзӕнӕй. О, о. Хуарз Амен, ӕз дин арфӕ кӕнун сфӕлдистадон бӕрзӕндтӕмӕ ку исхезай, уӕд имӕ зӕрдӕ зӕгъуй, алли музыканттӕ дӕр чидӕр фулдӕр фӕндуй, ачи бон куд ӕй, уомӕй хуӕздӕр фӕндуй, фулдӕр фӕндуй. Дӕ гъуддӕгтӕ дӕхе зӕрди фӕндон. Мах бангъӕлмӕ кӕсӕн зармӕ. Сауди саразӕ. Арфӕ кӕнун. Амора, ты где? с тобой. Амора, светят звезды в небе нам с луной. Для влюбленных плещется прибой. И на теплой Ямайке, где пляжа пески, Рисовал ей фиалки и читал стихи. Эти темные очи, взгляд чудесный ловил, Повторял дни и ночи я слова любви. И я мог часами на нее смотреть, и любовью пьяной я мечтал ей спеть. Амора, дай мне, Боже, быть всегда с тобой. Амора, светят звезды в небе нам с луной. Для влюбленных плещется прибой. Амора. Ты где? Рӕстӕгмӕ кӕсын ӕмӕ нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕхсызгон мын уыд абон нӕ уазджытимӕ ныхас кӕнын. Зӕрдӕ дарын ӕмӕ сымах дӕр мемӕ разы стут. Уӕдӕ кӕд абон зӕххы куыст кӕнынӕн хорз афон у, уӕд Дедегкаты Амены зарджытӕм хъусгӕйӕ цӕуын цӕхӕрадоны куыстытӕ кӕнынмӕ. Уалдзыгон бон, дам, афӕдз дары ӕмӕ уӕ фӕллойы фӕззӕджы уӕ къӕбицтӕ дзаг куыд кӕной. Хӕрзбон!